point oli selles, et see on päris materjali ja üks materjali ja ka ühtegi maja, mis kipsitaadide tehtud on, et see päris maja, mis on nii, et kui päris materjali tarvud, et on kõik. Ja kõik need kips, siis kasutavad majad tuleks nalja lihtsalt, aga nüüd on päris majad ja koolid.